Hello guys, ngok channel sopé lékoda nolum kumríksudung. Ngo silo nolum suli patile mane suli patanam, appuné je ngolu pundag émna ludang malai, sé dumuttu kídí so je appun pundag émna ludak. Odok légangé aru upiyé je gédak ngolu, supak tu Phagun mas aipé upiyé, ngolukké homoisa dak aru upi aipé gédak. Édé upi dok aru édé dumut appun punnam kídí dok légapé ngo silo nolum tulang ako mogela léngkanbiyé, tula do okokom ilusugela yonsumílo upi dé ba gípagiyén, na appun punné dé aiyékun, édém nolum ngo supak okokom lagiyé je édém dekhuai biyé, sé kadrok jetuka, sé jetukangé. Jetuka sém mane ene okai dokké baro aimang jetuka hena hisabe ilík dubona hena ngam je ngolu yonsudang malai hena émpila hena ilík sumala jetuka sém ilík subo maidak hena. Packet hena kídídém ratai légam sé jetuka pas sayara amí lokké dé. Édé légang ilík dung sé okai dé jetuka dé. Sé norongho, sé norongho sé upi lokké bai paidak, norong, orokké sém sini lugiyé, orokké sé tejpat, tejpat dé sin aipé dumut, édé appun pun kolo aidak, aru upi lokké pé sin tejpat sin aidak, sé tejpat dé, orokké nemu dém tu ajjo ilík ruyé bong baru, nemu dém ilík yémílo upi lokké pai paidak nemu dé sin. Orokké ene dumut kangkan bonam légang aru aipé rémak bonam légang sé Vaseline sém ajjo ilíkyé katok. Orokké logot do sé sapat, sapat dé, sapat dé aipé dumut lokké baidak. Aru no dumpé lokké pé sin aidak aipé sé sapat sé. Émpila sém sin ilusuyé, dumpé dok légang sin ilíkyé bona aru appí dém ngo kap iyé ji sém ngo mane rapoi appí sém. Sé ngo saucepan ko latak. So, asidém hampé pílík gela. Asidém pílík tak. Orokké sé tejpat sém ilíkyé. Orokké sé kiba norongho pat. Sém ngo sémípé amíngém ilíkyé bo aru jetuka. Sé norongho pat dém ilík dung. Katok. Orokké sé jetuka. Jetuka. Orokké nemu dém ngo baru lotpopé. Sé nemu dém yumník dung katok. Orokké sé okai sém Vaseline, Vaseline ém ajjo ilík dung. Alagin kokki ilík dung, samusé kata latoma. Sé katok síddong ko ilík dung. Ké supak, sapat dém ngo sém gorom poyé gas do, 2 minute, 3 minute kopé gorom dorom, usado do ngo sapat dém ilíkyé, okai nam dém ngo nolum léngkanbiyé. Ngo pak sém gorom poyé. Ngo gorom dubong katok édé dém asi do okai takbong. Ilígam takbong nolum léngkanai kabo dai sém supak ngo gorom do. Sé katok. Bulum gorom dung orokké sém ngo 3 minute, 4 minute kopé usa mopoyé. Usa mogela nolum ngo ako léngkanyé kuba. Katok usa dubo, supak ngo sapat dém ilíkyé. Katok sapat dém ilíkyé. Oke. Sapat dém ilíkbong katok, usa dubo. Katok. Katok kabu sual duji. Supak ngo nomayébong nolum. Katok. Rok jagat kangkan lagi nolum baru. Rong. Supak ngo ger jamen miyébong. Oke, píríng ger kabi déksuyeji ngo, édém nolum ansing mogela kabi déksuyeji édém léngkan biyé. Sé katok ngo supak nomai takbong, gas dokkam nomai gela ansing kabong, supak nolum pírénna léngkan bidung. Katok. Sémpé sakoni kolo, batik langkel sakoni koki saki gela, appé pírénna. Okai baru, katok, sémpé pírénna, édé kangkan dang katok. Katok sé píren takbong, sé pídak, katok kap kangkan dang rong sé. Oke so ajjoko narikol tulangko idíglang. Jikunu tel ko tulangko aru nolu okkomé yonsunam édémé idíglang. Sé katok. Émpé gulai líkgela. Émpé gulai líkgela. Ngo kabi líksuyeji édém okai bidung, léngkan bidung. Katok. Sémpé guri do, sémpé ilíksulang guri. Dumét guri guri do. Mane nadi bona dumét nadi. Sémpé ilíksulang. Aro mane upi kídídé, upi kídídé aya okai dé gípakdak bona. Sémpé guri do ilíksulang. Sémpé hobo bulu ilíksulang nobo, ekdom guri dopak ilíksulang besikoi. Sémpé guri dokkabo okkaibo bilíksugela, ekdom kangkanopé. Judopai bilíksulang, guri dé gudei dé dumét guri appé dé judopa. Oke, sémpé ilíksugela, sémpé ilíksugela, sémpé komeu 2 ghonta kapé lépola, 2 ghonta ko lénggela nolu, sémpé kokki mukusulangko. Odokké ngo tu nolum tuladém léngkanai tobo. Oke nolu subscribe bilang, comment bilang, aru like bilang, émna nolum kumpado.